Lo uzilolongayo apha igama lakhe nguTavala Ngomthora, indoda yalapha eMtyana, eKwelerha, eMonti kweli phondo leMpuma Kapa. uTavala Ngomthora uthi unemincili, ngumdlalo wamagqibela kankqoyi weEuro, nokuba uzawudlala ngentsimbi yethoba ebusuku ngecawe phakathi kweqela laseSpain kwakunye neqela laseNgilane. Uthi unemincili akwazi nokuvala umlomo, ngoku uzilolongela loo mdlalo lowo. Ndiye ndasondela apha ecaleni kwalo bhuti ndathi hayibo, hayi kodwa bhuti Vala Ngomthora, seyibhola ekhatywayo le uzama uzilolongela yona? Hayi, andiqondi uba ibhola ekhatywayo mna. Wathi bra, ndizilolongela ibhola ekhatywayo mna, yoba kwathini mna qha nto endazenza ubukela ibhola mna. Ndathi hayi, andiqondi kodwa ibhola ekhatywayo lena. Uthi ubhuti Vala Ngomthora zizihlandlo ezine etyityimbisela umnwe ngamagosa onyanzelisa umthetho alapha eMonti ukuba ayeke kuzilolonga ngolu hlobo. Uthi yoba kutheni akazazi, ngoba yena uthetha ngebhola ekhatywayo. Ndathi hayi, kaloku inamhlawumbi amagosa onyanzelisa umthetho kaloku wena bhuti Vala Ngomthora, cinga ntoni uba kuyabanda apha eMonti and andiyazi mani bhuti Vala Ngomthora, iske hayi andiyazi mna bhuti Vala Ngomthora shem. Iye yagqitha enye ibra apha ecaleni kwakhe ubhuti Maxhoba, kuthiwa nguTamex, uhlala kwalapha eMonti naye. Wathi abantu abangoosisi bathanda le nto enziwa ngulo mntu na. Ayisuka izenza ingozi le nto, andicinga fanele uba yingozi le, kunzima noma uvisinqa. Ayisuka elikhuni, abantu abangoosisi kwathi bayayithanda ephambeneyo. Ndathi uthini Tamex? Wathi sowukhona nawe? Ndathi hayi, ndifuna uva Tamex mhlawumbi uba uluvo lomnye umntu bambona njani lo mfana. Wathi Tamex, andiboniswa nto mna, yongozi le nto. Ayisuka noba ngandithethela imida anobe ndikhala nokhala, ndikhathazeki nokhala le nto. Ndathi hayi Tamex, Tamex yho. Ndathi bhuti Vala Ngomthora, amantombazana apha eMonti uthi azifela ngawo, uziva njani ngaloo nto? Wathi yeyona nto ebeyifuna leyo, kudala warhalela ukuba yirhasi emantombazaneni. Kucelwa abantu abangoosisi bangasondeli kakhulu kulo mfana, yingozi lena. Kuyacela abantu abangoosisi bangasondeli 2, bangasondeli 3, bangasondeli 4, bangasondeli 5 kweendaba ze-CNBC kuChannel 841. Andizazi noba ndiyintombi noba ndingumfana, kumnandi macala. Ndilapha kwindawo yaseMonti ndizokuandastanda lo mfana waseMtyana, eKwelerha kweli phondo leMpuma Kapa.